siðferðis frelsis yfir lýsingin. Búið til að venn, Passi og Julian Alexander. Þetta eru skilaboð til þjóðanna árið 2022. Þessi þekking í þessum fjölmiðlum mun opna augu þín fyrir sannleikanum. Sannleikurinnum að þú fæddist í þrældómi í einni eða annari mynd. Þú ert alls ekki frjáls maður eða frjáls kona og það voru ekki foreldrar þínir, afar eða langafi. Í raun hefur allt mannkynu verið í afnauð frá upphafi siðmenningar okkar eða jafnvel frá fyrsta manninum. Þú getur annaðhvort kallað hann, Seroman, Adam eða hvaða nafni sem þú vilt. Með retorískum spurningum mun ég kynna þetta efni fyrir þér og í lokin muntu vita hvar þú stendur. Vertu hugrökk. Læriðu þetta efni og megi kraftar alheimsins vera með okkur öllum þar til hver einasti maður og kona er algjörlega frjáls á þessari jörð. Hvað þýðir eiginlega orðið siðferðislög? Siðferði hefur að gera með megin reglum greinarmun á réttu og röngu eða góðri og slæmri hegðun sem veldur ekki annarri manneskju skaða. Skilgreining orðsins lögmál er fyrirliggjandi skilyrði sem bæði bindandi og óumbreytanlegt. Binding þýðir að hafa áhrif sem ekki hægt að komast undan. Óbreytanleg þýðir að ekki hægt að breyta neinu eða neinum, óháð tíma og stað. Þess vegna eru siðferðislög safnalgildra, ómagerðra, bindandi og óbreytanlegra skilyrða sem stjórna hegðunarafleiðingum vitsmina vera með getu til að gera skaðlegar eða skaðlausar athafnir. Afleiðingarnar sem við fáum eru alltaf háðar því hvort valin hegðun okkar er annaðhvort siðferðileg eða siðlaus. Þó að við höfum öll frjálsan vilja til að velja hvaða hegðun við munum hegða okkur, erum við ekki einangruð frá siðferðilegum og siðlausum afleiðingum hegðunarvala okkar sem einstaklingar, sem samfélag, sem þjóð og sem alþjóðlegt samfélag. Skilningur á siðferðislögum er ekki trúarkerfi, heimspeki eða jafnvel trúarbrögð. En virkni siðferðislaga er hægt að uppgötva og skilja með sjáanlegum, mælanlegum og endurteknum áhrifum í heimi okkar, rétt eins og önnur náttúruleg eðlislög. Með öðrum orðum, skilningur á siðferðislögum er í raun vísindi sem krefjast enga trúar eða trúar. Trú eða vantrú á þessi lögmál er algjörlega óviðkomandi þar sem þau eru til eins og öll eðlislögmál eru til, eins og þyngdarafl, varmafræði, rafstöðu eiginleikar, eins og við teljum sjálfsagðan hlut í daglegu lífi. Siðferðislögmálið er einnig þekkt sem kosmísk lög, alheimslög, andleg lög, afleiðingarlög, gullna reglan, karmalögmál og mörg önnur nöfn. Hvers vegna er skilningur á siðferðislögum svona mikilvægur? Skilningur á siðferðislögum er afar mikilvægur fyrir manneskjur sem leitast við að lifa í frelsi og friði saman á þessari plánetu jörð. Þar sem siðferðislög skila afleiðingum hegðunarvala heils samfélags byggt á því hvort hegðun þeirra sé siðferðileg eða siðlaus, þá er grundvallaratriði fyrir manneskjur að vita með vissu hver munurinn á réttri hegðun og rangri hegðun er í raun og veru. Er siðferði hlutlægt eða huglægt? Munurinn á réttri hegðun og rangri hegðun er hlutlægur sem þýðir að hann er ekki byggður á skynjun eða skoðunum manna heldur er slíkur munur á hegðun til í eðli sínu, eingöngu óháð huglægri skynjun eða skoðunum manna. Siðferði breytist ekki út frá tilfinningum, trúarbrögðum, trúarkerfi, staðsetningu og tíma eða óskum og duttlungum laga mannsins. Þessi hlutir hafa engin áhrif á sanna siðferði. Það sem er siðferðilegt á einum stað og tíma er siðferðilegt á öllum stöðum og tímum. Og það sem er siðlaust á einum stað eða tíma er siðlaust alls staðar og hvenær sem er. Þekking á þessum hlutlæga mun á réttri og rangri hegðun er göllu meðvituð. Meðvituð er vitneskjan hvort einhver tiltekin hegðun sem ræðir valdi skaða á annan einstakling eða ekki og því hvort hún sé siðferðileg eða siðlaus. Vandamálið er að flestir búa ekki yfir þessari þekkingu eða þeirra mjög ruglaðir varðandi hana. Að haga sér með réttum gjörðum er siðferðilegt og að haga sér með röngum gjörðum er siðlaust. Samt er þessi grundvallarskilningur oft gróflega miskilinn. Fólk fær ekki að ákveða hvað siðferði er. Siðferði byggist á því hvort athöfn hefur frumkvæði að skaða eða ekki. Þessi kraftur er í eðli sínu í náttúrunni. Rétturinn til að velja, réttinn til að vernda sig og réttinn til frelsis. Hvað er siðferðisleg afstæðishyggja?
Siðferðisleg afstæðishyggja er sú trú að engin hlutlægur munur sé á réttri og rangri hegðun. Siðferðisafstæðishyggja trúir því að siðferði sé afstætt eða huglægt, sem þýðir að rétt og röng hegðun getur breyst með tilliti til tíma og staðsetningar allt eftir skynjun manna, skoðunum, líkar, mislíkar, duttlungum og eða óskum fólks. Siðferðisleg afstæðishyggja er sú trú að manneskjur geti ákveðið sjálfar að geðþótta hvað sé rétt og rangt og að þeir geti verið úrskurðaraðilar siðferðilega og siðlausa hegðun sem byggist á því hvað þeim líkar og mislíkar á hverjum tíma eða stað. Það algjörlega nauðsynlegt fyrir mannkynnið að viðurkenna að siðferði hlutlægt, ekki huglægt eins og fólk trúir og það örugglega ekki byggt á mannlegri skynjun eða skoðunum. Það örugglega hlutlægur eðlismunur á siðferðilegri og siðlausri hegðun. Vegna þess að siðferðileg hegðun veldur ekki skaða á öðrum manneskjum, en siðlaus hegðun veldur skaða á öðrum manneskjum. Þessi gangverki til innan og eðlislæg í náttúrunni. Algengi siðferðislegrar afstæðishyggju í mannlegu samfélagi í dag einn helsti þátturinn sem styrkir þrælahald í einni eða annari mynd sem núverandi ástand mannsins. Þar sem samræming mannlegrar hegðunar við siðferðislög háð því að þekkja hlutlægan mun á réttri og rangri hegðun. Ef flestir meðlimir samfélags viðurkenna að það sé engin sannleikur varðandi þennan hlutlægamun þá getur samfélagið aldrei hegðað sér siðferðilega og þess vegna geta þeir aldrei verið raunverulega frjálsir sem samfélag. Raunverulegt frelsi getur aldrei verið til í samfélagi sem aðhyllist siðferðilega afstæðishyggju. Samfélag þar sem fólk trúir því að engin hlutlægur munur sé á réttri og rangri hegðun. Að þekkja hlutlægan mun á réttu og röngu og velja síðan vísvitandi réttar athafnir fram yfir rangar aðgerðir grundvöllurinn fyrir birtingu skilyrðis fyrir frelsi. Ef manneskjur fjarlægja þann grundvöll með því að lýsa því yfir að ekkert hlutlægt siðferði sé til, munu þeir aldrei geta sýnt raunverulegt frelsi í lífi sínu eða samfélagsgerð þar sem þeir búa. Skilningur á raunverulegu hlutlægu siðferði mun hjálpa mannkyninu að viðurkenna grundvallargötlu trú á lögmæti mannlegs valds og stjórnvalda. Með því geta mannleg samskipti orðið sjálfviljug og laus við siðleysi ofbeldis og þvingunar. Ef við viljum heim sem byggir á frelsi verðum við að skilja að sannleikurinn óháður skynjun okkar og að hlutlægt siðferði til og við getum kynst því. Ef fólk lærir hina sönnu skilgreiningu á milli réttrar og rangrar hegðunar getur mannkynið orðið og verið algjörlega frjálst. Ef manneskjur halda áfram að hafna þessari þekkingu og halda áfram að samþykkja rangar skoðanir, eins og vald og siðferðilega afstæðishyggju, mun mannkynið halda áfram að vera þrælað í einni eða annari mynd. Með því að samþykkja og viðhalda kerfi sem byggir á ofbeldi. Þvingunum og siðferðislegri afstæðishyggju munum við halda áfram á þrælaleiðinni og horfa upp á eðlislægan rétt okkar svipt á okkur smátt og smátt. Hver eru áhrif siðferðislaga í samfélagi okkar? Sameiginleg reynsla okkar manna á jörðinni sameiginleg sköpuð og ræðst af gæðum sameiginlegar mannlegrar hegðunar okkar. Þetta sýnir áhrif siðferðislagana hegðunarafleiðingar sem starfa innan líkamlegs sviðs. Hegðun okkar starfar á því sem þekkt sem orsakas samhengi. Vegna þess að hegðun okkar undirliggjandi orsök líkamlegar birtingarmyndar sem leiðir til heimsins. Aflýðingar og afleiðingar sameiginlegar mannlegar hegðunar okkar verða síðan að veruleika á sléttu áhrifana sem mynda hið sameiginlega mannlega ástand sem við öll verðum að lifa í. Þetta einnig þekkt sem lögmálið orsök og afleiðingar. Heildarhugsanir okkar siðferði umbreytast í samanlagða hegðun tegundar okkar. Og þeirri hegðun síðan umbreytt í afleiðingar aðstæður og afleiðingar. Sannarlega uppskerum við sameiginlega það sem við sáum sameiginlega. Þannig skapar hegðun okkar aðstæður okkar í hverju samfélagi sem Þessa gangverki hægt að fylgjast með ítrekað og virkni þeirra þekkt vegna slíkrar athugunar. Rannsóknin á þessum gangverkum í mannlegu samfélagi vísindi hegðunarafleiðingar. Hvað frelsislögmálið og hvernig á það við siðferði? Frelsislögmálið ræður ríkjum frelsis þrælahalds heilra íbúa manna sem hafa getu til að skilja hlutlægan mun á siðferðilegri og siðlausri hegðun.
Náttúrulega málfrelsisins segja til að eftir því sem samfélag verður sameiginlega siðferðilegra, verða þau sameiginlega frjálsari. Og eftir því sem samfélag verður sameiginlega siðlausara, missa þeir sameiginlega frelsi sitt og verða meira þrælar. Frelsi og þrælahald heils samfélags er háð því hvort hegðun þess samfélags sé siðferðilega eða siðlaus rétt. Þar sem flestir vita enn ekki raunverulega hlutlægan mun á réttri og rangri hegðun, eru þeir stöðugt að dæma sem eru ekki í samræmi við siðferðislög. Eftir því sem sífellt fleiri hegða sér í svo fáfróðum hæfileikum með tilliti til siðferðislaga, verður þessi hegðun grundvallar uppspretta óreiðu og glundroða í samfélagi okkar í heild. Með öðrum orðum má draga frelsislögmálið saman á þessa leið, eftir því sem samanlögð siðferðileg hegðun í hverjum samfélagi eykst heildarfrelsi meðlima þess samfélags einnig. En þegar samanlögð siðferðileg hegðun hvers samfélags minnkar samanlagt frelsi meðlima þess samfélags einnig. Jafnvel einfaldara sagt eftir því sem siðferði eykst frelsi og eftir því sem siðferði minnkar frelsi líka. Siðferði og frelsi eru háð saman. Rétt eins og siðleysi og þrælahald eru tengd saman háð. Þess vegna er mannlegt frelsi algjörlega háð menntaðir í dómgreind fólks sem samræmist siðferðislögum. Það er hlutlæg þekking á muninum á réttri hegðun og rangri hegðun. Þó að sumir gætu reynt að gera það, er ekki hægt að vinna þessi lög, breyta þeim, hreinsa eða beygja þau til að henda duttlungum eða löngunum manna. Að velja að virða náttúrleg réttindi og fullveldi annar að vera er í samræmi við andleg lög. Í slíku vali mun skapa skilyrði fyrir frelsi til að birtast á jörðinni. Að velja að hegða sér rangt í bága við þessi lög mun aðeins sýna ringulreið og fjáningu. Mannleg hegðun birtist sameiginlega í líkamlegum veruleika okkar sem byggist á frjálsu vali mannvísinda hvort þeir eigi að starfa í samræmi við siðferðislögin og skapa þannig skilyrði frelsis eða starfa í andstöðu við siðferðislögin og skapa þannig ástand mannlegrar þrælahalds. Þetta eru hinn almennu siðferðilegu, andlegu lög sem stjórna öllu mannkyni. Hvernig er siðferði tengt frelsi? Sönn andleg trúa og rætur í frelsi. Það er andlegt frelsi, með andlegu og líkamlegu frelsi. Frelsi er náttúrlegu réttur sem sköpunin gefur. Frelsi og andlegheit eru í eðli sínu tengd og geta aldrei verið aðskilin frá hvort öðru, því frelsi er tilgangur og markmið sannrar andlegs eðlis. Ósvikin andleiki snýst allt frelsi. Það er andlegt frelsi og líkamlegt frelsi líkamanns. Andleg lög sem stjórna alheiminum eru siðferðislög sem veita verum sínum frelsi til að lifa í sátt og samlyndi við hvert annað. Alheimslög eru lögmál sköpunarinnar. Og allt sem hver sem er getur gert er að uppgötva það eða skilja það ekki. Siðferðilega andleg manneskja veita að allir hafa nákvæmlega sama rétt og allir aðrir og enginn hefur meiri rétt eða minni rétt en allir aðrir. Gildir siðferði dýr eða á það aðeins við menn. Þú ferð ekki inn í náttúruna þar sem dýrin eru og lærir siðferðist lögmál. Nei, það er ekki það sem siðferðislög snúast Siðferðislögmál eiga við okkur, manneskjur eða æðir í veru vegna þess að við höfum andlega getu til að skilja muninn á réttum og röngum gjörðum. Við getum hugsað á hugmynda og skynjunarstigi. Við höfum svona heila til að geta gert það. Aftur á móti eru dýr ekki með svona heila. Þannig að þessar reglur og lög eiga ekki við dýr, þar sem þetta eru verur með eðliskvödd með einhverjar tilfinningar í farðanum. Dýr hafa ekki tilfinningalega flókið eins og menn gera, nýja hafa þeir tilfinningalega eða vitsmunalega flókið til að skilja. Þeir hafa heldur ekki getu til heildrænar upplýsinga öflunar. Dýr hafa ekki huga og hjarta sem byggir á greind, eins og manneskja. Við, mennirnir, getum tileinkað okkur þekkingu á samvisku og vitum muninn á réttri og rangri hegðun. Þegar þú hefur getu til sanna samvisku og vegna þess að þú hefur heila til að skilja hvers vegna hegðun er rétt eða röng, þá gilda siðferðislög þig og allar þessar verur í stærra alheiminum með heildræna greind. Hver er skilgreiningin á mannréttindum? Mannréttindi eru aðgerð sem veldur ekki skaða á annarri manneskju. Flestar manneskjur geta ekki rétt gefið upp þessa einföldu skilgreiningu þegar spurt
Þetta er aðal ástæðan fyrir því að manneskjur eru að missa réttindi sín og frelsi í löndum sínum. Hvernig getum við mögulega haldið því sem við getum ekki einu sinni skilgreint almennilega? Rétturinn verður að vera skilgreindur í neikvæðu fyrst. Þetta þýðir að við getum komist að skilningi á því óendanlega magni af réttindum sem við höfum og þar með því að þekkja gjörðir sem eru ekki réttindi, gjörðir sem eru rangar gerðir, hegðun sem veldur skaða á annari manneskju. Þessi listi yfir skaðlega hegðun inniheldur, morð, líkamsárás, nauðgun, þjófnað, innbrot, þvingun og skaðlega lygar. Ef við greinum hverja að þessum sjö rangu gjörðum aftur á móti getum við komist að því að þær eru allar afbrigði af þjófnaði í einni eða annari mynd. Morð er þjófnaður lífsins, sem er ekki réttilega okkar að taka. Árás er þjófnaður á líðan annars. Nauðgun er þjófnaður á frjálsum vilja kynferðislegs félagsskapar. Þjófnaður er að taka eignir einhvers. Innbrot er þjófnaður á öryggi lífsviðs manns. Þvingun er þjófnaður á vali af frjálsum vilja með ofbeldi eða nauðung. Skaðleg lygi er þjófnaður á nauðsynlegum upplýsingum sem hefur neikvæð áhrif á getu einhvers annars til að taka upplýsta ákvörðun. Ofbeldi er upphaf skaðlegrar hegðunar gegn öðrum manneskjum. Listin yfir skaðlega hegðun er brot á siðferðislögum vegna þess að þau eru brot á eðlislægum réttindum annarra manna. Þessi siðlausa hegðun er mismunandi skilgreining á ofbeldi. Að brjóta á eðlislægum réttindum annarra manna með þessum þjófnaði er í raun það sem er ætlað að stunda ofbeldi og siðleysi. Þar sem allar rangar gerðir eru þjófnaður, má að lokum draga saman siðferðislögmálið í tveimur orðum, ekki stela. Hvaðan koma mannréttindi? Einbyggð réttindi manna eru ófrávíkjanleg og algild fæðingarréttur sem aldrei er hægt að veita eða fjarlægja með neinum aðgerðum eða ferli mannkyns, svo sem lögum, skipunum eða umboðum. Mannréttindi okkar koma frá náttúrunni sjálfri sem þýðir að þau eru fyrir hendi og felast í sköpuninni sjálfri. Því miður, eftir þúsundir ára af mannlegri siðmenningu, skilja flestir enn ekki þennan eilífa sannleika. Að manneskjur skuli af ásettur á því velja að grípa til siðferðislegra aðgerða til að heiðra og virða réttindi annarra, það er ekki til að skaða aðra menn, heldur að koma fram við aðra af sömu virðingu og við gerum ráð fyrir að sé komið fram við sjálf. Siðferðileg athöfn er í besta falli blekking og í versta falli hunds og vísvitandi. Réttindi eru ekki sköpuð af mannkyni eða af neinum tegundum ríkisstjórna, heldur eru fæðingaréttur sem okkur er veittur af sköpuninni sjálfri. Engin manneskja eða hópar manna geta aldrei veitt öðrum réttindi eða framkallað réttindi frá annari manneskju. Þetta er bara manngerða smíði sem er ekki til í náttúrunni eða er ekki hluti af uppruna sköpun Guðs. Sannir siðferðismenn taka persónulega ábyrgð á eigin gjörðum. Þeir þjóna og fylgja náttúrulegum siðferðislögmálum sköpunarinnar sem öll réttindin eru að lokum komin frá. Hafa menn frjálsan vilja. Allar lifandi verur eru gætar sjálfsegn sem eðlislægan frumburðarétt og hafa því náttúrulegan rétt til að beita eigin frjálsum vilja til að lifa í fullveldi hvar sem er á þessari jörð. Laus við upphaf skaða eða þvingunar annarra manna. Þessar megin reglur mannfrelsi og mannréttindi eru sjálf undirstaða siðferðis og stjórnast af vandlegum lögmálum hegðunarafleiðingar. Öll brot á þessum megin reglum eru rangar athafnir, óreiðukenndar aðgerðir sem vinna í beinni andstöðu við sjálfskipandi hreyfingu siðferðislagana sem sköpunin sjálf hefur hannað. Allar manneskjur hafa frjálsan vilja til að velja á milli siðferðislegrar og siðlausrar hegðunar. Já, við höfum val sem fólk. Við getum notað frjálsan vilja okkar til að breyta hegðun okkar og koma henni í samræmi við siðferðislög með því að velja siðferðilega réttar aðgerðir fram yfir rangar gjörðir eða við getum valið að haga okkur siðlaust við aðrar manneskjur. Hafa allir sama rétt? Eða hafa sumir meiri rétt en aðrir? Flestir myndu vera sammála þeirri staðreynd að hegðun sem veldur skaða fyrir aðra eru siðlausar aðgerðir. Vandamálið kemur upp þegar við, fólk, tekst ekki að halda öllum á sama máli varðandi siðferði gjörða þeirra. Við verðum að skilja að allir hafa sama rétt og allir aðrir. Og það eru engar undantekningar frá siðferðislögunum. Ef engin einstaklingur hefur rétt til að framkvæma ákveðna aðgerð sem veldur skaða fyrir annan,
þá getur enginn framselt slíkan ótilveran rétt til nokkurrar manneskju eða annarra hópa fólks sem kallar sig ríkisstjórn og því með töfrum að breyta rangri framkomu í rétt. Með öðrum orðum, allir búa yfir nákvæmlega sömu eðlislægu réttindum og allir aðrir. Og það eru engar undantekningar frá þessari reglu þar á meðal einstaklingar í ríkisstjórn, lögreglu, heyrða öðrum samfélagsstofnunum hvar sem á jörðinni eða í alheiminum. Þetta það sem átt við með jafnrétti samkvæmt siðferðislögum. Lögmæti jafngildir ekki siðferði í nokkurri mynd. Stjórnvald siðferðilega lögmætt? Ef lögmál mannsins samræmast náttúrulögmálum siðferðis þá þau samkvæmt skilgreiningu orðið óþörf. Og því óþarfi. Ef lög mannsins eru í andstöðu við lögmál siðferðis, þá þau fölsk og siðlaus. Þess vegna geta þessi lög aldrei verið lögmætt bindandi fyrir nokkurn mann, óháð tíma og stað. Vegna þess að eitthvað annaðhvort löglegt eða ólöglegt gerir það ekki siðferðinlegt eða siðlaust. Með því að viðurkenna þetta getum við komist að réttum skilningi að allt svokallað mannlegt vald sé siðferðilega ólögmætt vegna þess að það ekki sjálfviljugt og það byggist á þvingunum og ofbeldi sem í sjálfu sér siðlaus hegðun. Sumir trúa því að trúarbrögð ákveði hvað löstir eða syndir eru og stjórnvöld ákveða hverjir eru glæpir eða syndir í samfélögum okkar. Slíkt handahófskennt siðferði einmitt frelsisveiðandi aflið í heimi okkar í dag. Til dæmis að reykja kannabis, það réttur. Það skaðar ekki neitt. Og það ekki löstur eða synd eins og að sjá af kirkjunni. Og örugglega ekki glæpur eins og stjórnvöld hafa séð. Þar sem engin rang eða skaði hefur verið framinn gegn neinum. Kona sem klæðist stuttu litlu pilsi hvenær sem sólarhring sem réttur, það ekki að skaða neinn. Og örugglega ekki synd eins og kirkjan eða sum trúarbrögð vilja láta þig trúa. Og ekki glæpur heldur, þar sem engin skaði hefur verið framinn gegn neinum. Öll yfirvöld sem fjárfest eru í mannkyninu eru í eðli sínu ólögmætt, blekking og í versta falli siðlaus. Meginboðskapur stjórnvalda í gegnum tíðina hefur verið. Ég Guð, og ég fæ að ákveða og gera upp rétt og rangt að mínum vilja og geðþótta. Þrælahald eðlislægt öllum kerfum stjórnvalda. Vald í ríkisstjórnum blekkingum sjúkan huga sem byggist algjörlega á ofbeldi og byggir á þeirri röngu hugmynd að stjórnvöld hafi siðferðilegan rétt til að gefa út skipanir á meðan öðrum ber siðferðileg skylda til að fylgja þessum skipunum eða skipunum. Okkur ber siðferðileg skylda til að hugsa nógu vel hvað að í heiminum okkar til að grípa til raunverulega aðgerða til að breyta því til hins betra. Börn og sumir fullorðnir telja að nema upplýsingar komi frá stjórnvöldum að upplýsingarnar séu ekki sannar. Stjórnvöld til í náttúrunni? Stjórnvöld eru ólögmætt manngerð bygging sem ekki til í náttúrunni. Trúarkerfið að tiltekið fólk geti einhvern veginn haft lögmætt vald yfir annari manneskju eða að sumir hafi meira eða minna eðlislæg réttindi en aðrir eru ein af grundvallar orsökum óviðjafnanlegrar þjáningar og dauða í heiminum okkar og í gegnum mannkynsöguna. Vald og hefur alltaf verið ósönn, ólögmætt og siðlaus krafa af tilteknum hópum einstaklinga sem því miður viðurkennd og trúið á að nánast öllum manneskjum af valgerum trúarhita. Svokölluð framsal valds til, stjórnmálamanna, lögreglu og herser í eðli sínu siðferðilega ólögmætt. Þetta í raun ekki hægt að gera í náttúrunni þar sem það ómögulegt að veita eða framselja rétt til einhvers annars. Þú getur ekki veitt öðrum einstaklingi meðfættan réttin til að nota fyrir þína hönd. Þetta manngerð bygging sem ekki til í siðferðist lögmálum. Þess vegna eru allur samningurinn eða lögin sem sett eru af þessu fólki siðferðilega ógild, sem afleiðing af þessum fölsku settu lögum í samfélagi okkar. Fortíð og nútíð eru ekkert annað en mannleg þrældómur þessara hópa fólks. Að trúa því að stjórnvöld séu lögmætt að trúa því að þrjálahús sé lögmætt. Enginn hefur rétt til að trúa því að fólk sé einn. Það ekkert sem heitir authority, aðeins þú ert hámarksvald yfir eigin gjörðum þínum og stjórn á einum eignum þínum. Það tveir hópar sem skilja mannkynið að. Það þeir sem styðja þrælahald og þeir sem eru á móti þrælahaldi. Skattlagning stjórnvalda siðferðilega lögmætt,
Skattlagning er þjófnaður á vinnu einhvers sem er þvingaður vegna hótunar þvingun og ofbeldi af hálfu ríkisstjórna. Skattlagning er sú krafa að hópur fólks sem kallar sig ríkisstjórn hafi fengið rétt til að gera upptækt valið hlutfall af tekjum af vinnu einstaklings, hvort sem viðkomandi samþykir að deila tekjum sínum af fúsum og frjálsum vilja eða ekki. Upptöku er framfyllt með hótun ofbeldi eða fangelsisvist af hálfu ríkisstjórna sem varan hefur verið haldlögð hjá eða reynt að standa gegn upptökunni. Skattlagning og eigna upptaka er ekkert annað en skammaryrði fyrir þjófnað. Skattlagning er gerða réttindi af þeim sem halda því fram að slík framkvæmd sé algjörlega nauðsynleg og nauðsynleg til að halda uppi almannaheill fyrir alla. En hvernig stendur á því að við finnum svo mikið misrétti í samfélaginu ef svo er? Aðal ástæðan fyrir því að ríkisstjórnir krefjast fjármuna er að viðhalda og halda áfram þrælahaldi í einni eða annari mynd og eða stækkun stefnumótandi landsvæðis ávinnings í einu eða öðru formi. Þráðalæði er ósjálfráð upptaka á 100% af vinnutekjum annarar manneskju. Hins vegar er engin slík 12% að tala sem við gætum lækkað töluna í önnur en 0% sem myndi ekki lengur teljast þræla haldgilyrði. Ef við erum heiðarleg við okkur sjálf, þá er skattlagning aðeins skammaryrði fyrir þjófnað og þrældóm manna. Engin manneskja hefur rétt til að krefjast eignarhalds á tekjum eða eignum frá öðrum. Og svona hegðun er aldrei hægt að framselja til hóps fólks og kallast réttin. Þannig eru allar tegundir skattlagningar samkvæmt siðferðislögum röng og siðlaus. Eru fíkniefnalög siðferðilega lögmætt og nauðsynleg eða á fólk rétt á að setja inn í líkama sinn það sem það kýs? Fólk á líkama sinn og hefur eðlislægan rétt til að velja hvað það setur í hann eða setur á það. Ríkisstjórnir sem setja lög til að takmarka fólk frá því að gera hluti við líkama þeirra er ekkert annað en að halda því fram að þeir eigi viðkomandi. Ban eru fullyrðingar hóps fólks sem hefur fengið réttindi til að koma í veg fyrir að aðrir komi tilteknum efnum í eigin líkama. Og ef þetta fólk neitar að verða við því verður það sektað eða fangelsað. Það er sjálfsagt að ef líkami einstaklings er náttúrulega þeirra eiginleikn, þá heldur sá einstaklingur alltaf náttúrulega réttinum til að ákveða hvað verður eða verður ekki sett í eigin líkama hans. Líkamar þeirra eru þeirra eineignir og eiginleikar engin annars. Krafa að skipa því sem verður eða mun ekki sett inn í líkama annars einstaklings jafngildir engu öðru en eignarhaldskröfu á líkama hins. Krafan eignarhald á líkama annars manns er kölluð þrjálskar. Bönn eru því aðeins skammaryrði fyrir þrælahaldi stutt ofbeldi. Engin einstaklingur nokkurs staðar á jörðinni hefur rétt til að krefjast eignarhalds á líkama annars manns. Og aldrei er hægt að framselja slík yfirvöld til hóps fólks og kallast réttin. Þess vegna eru hvers kyns bönn siðlaus og eru andstæð siðferðislögum. Fólk ræður yfir eigin líkama og engin ræður fyrir þeim ytra. Með öðrum orðum, þú ert ekki þrælur, heldur frjálsmaður eða frjálskona. Sér hver manneskja á jörðinni er fullvalda yfir eigin sjálfi hvort sem hún veit það eða ekki. Þrælahald er ólögmætt og siðlaust í eðli sínu. Enginn er lögmætur þræll, því við erum öll drottinn yfir eigin líkama og örlögum. Eru leyfislaus ferðalög eðlislægur réttur? Leyfi til ferðalaga er þvingunartakmörkun á sjálfsögðum rétti manneskjunnar til að ferðast frjáls eins og hún vill. Að takmarka hreyfingu annarar manneskju er í eðli sínu siðlaus, þar sem þetta kemur í veg fyrir frjálsa hreyfingu annarar manneskju, það er að stela frjálsum vilja manns til að hreyfa sig eins og hún vill. Ef ríkislög banna aðgerð sem veldur öðrum einstaklingi ekki skaða, er fólk þá siðferðilega skylt að hlýða þeim lögum? Manngerð lög sem eru í andstöðu við siðferðislög eru siðferðilega ólögmætt og þar af leiðandi ekki siðferðilega bindandi fyrir neinn einstakling. Einu lögmættu mannlegu samskiptin eru þau sem eru sjálfviljug sem þýðir að allir þáttakendur sem taka þátt eru sammála þau. Maður setti lög, þar á meðal þau sem kveða á fyrirskipa og lögfesta hegðun eins og bönn, skattlagningu og leyfisveitingar sem eru ekki frjáls á nokkurn hátt. Þetta eru skipanir að farið sé eftir, sem eru alltaf til baka með hótunum ofbeldi eða raunverulega ofbeldishegðun sem beitt er gegn mönnum.
Manngerð lög eru handa hófskenntar tilskipanir valdastéttarinnar sem kalla sig stjórnvöld sem eru talin hafa þennan töfrandi rétt til að drottna yfir þér, fólk. Talið er að þegnar þeirra, fólkið sem býr undir svokallaðri, lögsögu þeirra, beri siðferðilega skyldu til að hlýða þessum lögum og umboðum sem valdastéttin setur í þessum lögsögum. Skilningur á því að slíkt kerfi byggist algjörlega á þvingunum, ofbeldi og þvingunum til að koma mannlegri hegðun í samræmi við vilja ríkjandi valdastéttar í viðkomandi lögsögu. Við getum komist að þeim óbilandi sannleika að hugtakið ríkisstjórn er einfaldlega skammaryrði fyrir þrælahald. Og það er einmitt það sem mannlegt ástand er í raun og veru, það er þrælahald. Þrælahald getur verið til í leynilegu formi þar sem andleg meðferð er notuð til að réttlæta þá þvingun eða þvingun og ofbeldi sem er beitt til að viðhalda siðlausri hegðun og aðstæðum þar sem fólki er haldið á óréttlátan hátt. Verður ofbeldu að réttindum þegar stjórnvöld gera það? Nei. Þeir sem telja að vald sé nauðsynlegt og að það verði að halda áfram, hafa verið blekkt til að trúa því að þrælahald manna sé nauðsynlegt og verði að halda áfram til að koma í veg fyrir glundroða. Hvers konar ofbeldi og þrælahald getur ekki komið í veg fyrir glundroða, því ofbeldi og þrælahald er glundroði í sjálfu sér. Skilyrði mannlegra þrælahalds sem heldur áfram og áfram í gegnum aldirnar og viðhaldið af valdastéttinni er með því að hagræða fólki í fáfræði og rugl varðandi raunverulegan mun á siðferðilegri og siðlausri hegðun. Vald byggist á þeirri blekkingu og lýi að sumir séu meistarar, sem geta sett fyrirmæli sem oftast eru ekki byggð á siðferði heldur framfyllt með ofbeldi og þvingunum. Og þegnar þeirra, þrælar þeirra hafa siðferðilega skyldu til að hlýða fyrirmælum yfirvalda. Alltaf þegar trúin á og hlýðni við valdvíkur fyrir hollustu við siðgið á fjöldamæli kvarða, endar allur íbúar í slíku fangelsi sjálfs síns í samfélagi sínu. Er það réttlætanlegt af stjórnvöldum að fylgja skipunum að framkvæma siðlausar aðgerðir? Ég var bara að fylgja skipunum aldrei gild afsökun eða réttlæting fyrir siðlausri eða glæpsamlegri hegðun. Þessi lami til raun til að afsala sér persónulegri ábyrð ætti aldrei að vera samþykkt sem gild afsökun fyrir slíkri hegðun. Fylgjendur skipana bera fleiri skyldur en pöntunargjafar. Vegna þess að fylgjendur pöntunar eru raunveruleg manneskja sem framkvæmir aðgerðirnar og kemur skaðan í ljós til annarar manneskju. Eftir fylgni er leiðin að allar ílsku og ringulreiði heimi okkar. Það ætti aldrei að líta á það sem dygð af neinum sem telur sig vera siðferðilega manneskju. Fylgjendur skipanna hafa að lokum verið ábyrgir og siðferðilega sakhæfir fyrir hverskins þrælahald og glæpi gegn mannkyni í gegnum tíðina og hverja einustu alræðisstjórn sem hefur verið til á yfirborði jarðar. Fylgjendum skipanna er hagrætt til að vinna óhreina vinnuna með því að brjóta siðferðislög fyrir að framkvæma skipanir sínar. Engin sann andleg manneskja er reglufylgi. Sannur andlegur manneskja fylgir siðfræðilegum lögum, velur réttar gjörðir fram yfir rangar gjörðir, þeir fylgja samvisku, ekki skipunum. Til að vera góð manneskja fylgir þú samvisku þinni, ekki skipunum. Þú veist muninn á réttu og röngu og þá beitir þú réttri hegðun. Fylgjendur skipanna gera það ekki, þeir fara eftir því sem aðrir segja þeim að gera. Hvort sem það er siðferðilega rétt eða siðferðilega rangt, það skiptir þá engu máli. Af þeirri ástæðu eru fylgjendur skipanna sem fela í sér bróður partinn af siðferðilegum sökum fyrir að brjóta siðlegðarlög á hverjum stað. Að fylgja skipunum þýðir að gera það sem þér er sagt að gera, án þess að dæma sjálfur hvort aðgerðirnar sem þér hefur verið skipað að framkvæma séu réttar eða rangar. Ef einstaklingur fylgir skipunum sem einstaklingur getur ekki verið að beita samvisku, þar sem samkvæmt skilgreiningu að beita samvisku þýðir að maður að velja sjálfan sig af ásettu ráði rétt aðgerð fram yfir rangar gjörðir. Fylgjendur skipana sem halda uppi trúni á ríkisstjórnir eru í raun svikar arfið mannkynið, hvort sem þeir vita það eða ekki, vegna þess að þeir tala fyrir mjög trúarkerfinu til eyðileggingar mannfrelsis. Hverjir eru eiginleikar þeirra sem sannarlega elska landið sitt? Þetta eru þeir sem standa fyrir frelsi og eru á móti harðstjórn í hvaða mynd sem er. Það eru þeir sem elska land sitt nógu mikið til að standa gegn þrælahaldi í hvaða formi sem er í starfi innan landsins.
og sem kalla fram siðlausa hegðun frá ríkisstjórnum og segja því nákvæmlega hvernig það er. Sannir frelsisbaráttumenn hafna alltaf trúni á siðlaust vald og þeir hafna því að ríkjandi stétt eða miðstýrð valdaskipan ríki yfir þeim sem þræll í hvaða mynd sem er. Frelsisbaráttumenn skilja þann sannleika að engin mannleikur getur með lögmætum hætti drottnað yfir annari. Þeir standa uppi gegn hverskins stjórnarfæri þar sem þau eru á móti siðferðislögum, hneppa fólk í þrældóm og líta á það og meðhöndla það sem eignir þeirra. Nútíma her og lögreglu má ekki rugla saman við frelsisbaráttumenn. Herinn berst ekki fyrir frelsi. Þeir eru að berjast fyrir heimsveldi eða stefnumótandi svæðisbundnum yfirráðum fyrir herra sína í tilteknu lögsögu. Herinn og lögreglan eru ekki verndarar frjáls samfélags heldur framfylgja þeir einhvers konar þrældómi af hálfu valdastéttarinnar í landinu. Ekki gera þau mistök að rugla saman landi sem þýðir landið og fólkið sem býr á því við þá tilteknu ríkisstjórn sem er við stjórn og framfylgir siðleysi í því landi. Á manneskjur rétt á að verjast yfirgangi. Árásarleysisreglan er ein af megin reglum siðferðisréttar. Þessi regla þýðir að það er siðferðilega rangt að hefja árásargirni eða ofbeldi á aðrar manneskjur eða hvaða lifandi verur sem er. Þetta leiðir okkur að annari mikilvægri megin reglu siðferðislaga sjálfsvarna regluna. Einstaklingar áskilja sér alltaf eðlilegan rétt til að beita líkamlegu valdi til að verjast ofbeldisverkum sem hann beitir. Sjálfsvörn er ekki og ætti aldrei að líta á sem ofbeldi eða siðleysi. Sjálfsvörn gegn ofbeldi er eðlislægur réttur allra manna. Þetta er óbreytanleg megin regla sem nær yfir tíma og rúm. Þegar einhver brýtur gegn siðferðislögum með ofbeldi, höfum við alltaf rétt á að verja okkur með því magni sem þarf til að stöðva árásargirni, alltaf og með bannvænu afli. Í náttúrunni á fólk rétt á að beita bannvænu valdi þegar það hefur verið sett í þeir aðstæður að það þarf að verja sig eða ella deyr það. Flestir óttast sann frelsi vegna þess að það felur í sér og ber með sér algjör persónulegar skyldur sem flestar manneskjur vilja ekki og þær mun reyna að forðast hvað sem það kostar. Tilfinningaþroski krefst þróað skilnings á sjálfsvörn. Hins vegar stafar ótti næstum alltaf af fáfræði. Þar sem fólk veit ekki hvernig á að nota vopn til að verja sig óttast það óskynsamlega að öll vopn muni skafa það einhvern megin. Vegna þess að þetta fólk bregst aðeins við með ótta, krefst það þess að allir aðri þurfi að missa sjálfsvarna rétt sinn. Bara svo þeir geti fengið leyfi til að okku ót sem í koma ekki vera hrættir okku ót. Þetta er hugarfar óþroskaðs, óttastleksbass í besta falli. Í versta falli er að tala fyrir rétti annara til sjálfsvarnar. Ríkisstjórnir eru bara of ánægðar með að stíga inn og verða fyrir þetta fólk. Umboðsforeldri þeirra fyrir svona barnalíkt hugarfar. Maður þarf að þróa nóka sjálfsást til að ekki sé stíkið á hann, til að segja, ég mun ekki verða þrælaður, þú munt ekki taka líf mitt án alvarlegra afleiðinga, þú gætir kannski tekið líf mitt, en þú ætlar ekki að taka réttindi mín og frelsi, sem mér hefur verið veitt af sköpuninni fólk, er mjög hrætt við þá ábyrgð sem það gæti þurft að drepa aðra manneskju í eigin sjálfvörn fyrir að halda sér á lífi. Ef einhver var að reyna að taka líf þitt eða líf og frelsi ástuna þinna, móður, föður, sonar, dóttur, maka, veistu hvort þú myndir geta drepið þann mann af ásetningi til að vernda hana? Ef þú getur ekki drepið einhvern sem er að reyna að myrða þig eða ástvini þína, þá þarftu að vera mjög niðurbrotinn á sálarstigi til að halda að þú getir ekki drepið aðra manneskju sem er að koma fyrir líf þitt eða koma til að taka líf þitt ástvin þinn. Pakkifist er einhver sem mun aldrei bregðast við með valdbeitingu til að verja sig eða verja neitt annan undir neinum, kringum stæðum. Þessi tegund af hugsun ryður brautina fyrir undirgefni þrælahalds fyrir allt mannkyn undir vilja hugsanlegra harðstjóra, einræðisherra og eða geðsjúklinga í þessum heimi. Sem brjóta í bága við réttindi sem Guð hefur gefið. Friðarsinnar skilja ekki muninn á ofbeldi og aflu. Afl er réttur sem er því miður oft nauðsynlegur til að varðveita líf og réttindi gegn þeim sem myndu skaða og brjóta á rétti annarra. Hýðarhyggja er ekkert annað en orðatiltæki fyrir fórnarlambshugsun. Pakkifist myndi láta alla gerðir af illsku í þessum heimi hlaupa í gegn. Fáfræði allra í sambandi við sjálfsvörn hefur áhrif á frelsi allra.
eigum við rétt á að trúa hverju sem við viljum trúa. Við höfum getu til að rökræða í gegnum hugsanir til að komast að niðurstöðu trú okkar. Allar hugsanir eru réttindi en ekki allar skoðanir eru réttindi en þær brjóta á rétti annarra. Við höfum ekki rétt til að trúa hverju sem við viljum trúa. Við eigum aðeins rétt á því að trúa því sem við viljum trúa aðeins ef þær skoðanir samþykkja ekki ofbeldi eða styðja þrælahald annarar manneskju heldur haldast innan siðferðislaga. Fólk á rétt á að hafa sína eigin trú, það má trúa á hvað sem það vill. Það ekkert að því að hafa trúarbrögð eða mynda hvers kyns trúarbrögð. En þegar það kemur að því að tala fyrir skaðlegri, rangri hegðun með því að brjóta á réttindum annarra, svo sem líf, réttindi og persónulegar eignir, þá það þegar gjaldið hætti og að trúarbrögðum ætti að vera hent út og taka í sundur algjörlega úr samfélögum okkar og að lokum frá plánetan okkar. Á fólk rétt á að verða þræll, ef það vill. Fólk á heldur ekki rétt á því að trúa því að það vilji eftirlifa vera þræll. Það ekki réttur. Fólk hefur ekki þann rétt undir sköpuninni að sætta sig við þráðalæði vegna þess að það höfnun á frelsisgjöf sem sköpunin sjálf gefur þeim. Og vegna þess að það hugsanlega að skaða og setja aðrar manneskjur í hættu á að missa frjálsan vilja sinn og frelsi til annara sem hafa þegar tekið fólk sem þrál í einni eða annari mynd. Við verðum að viðurkenna lögmálins, það að við erum öll samtengd. Að allir þjáist þegar einhver þjáist af harðstjórn og þrælahaldi hvar sem á þessari plánetu. Þannig að við berum þá persónulegu ábyrgð að hjálpa öðrum manneskjum að verða meðvitaðir með því að miðla siðferðislegri þekkingu sem við höfum lært svo að þeir geti gripið til aðgerða gegn harðstjórn. Eigum við rétt á að vera sinnulausum hvað sem við viljum. Við höfum ekki rétt til að vera sinnulausum hvað sem við viljum. Við eigum aðeins rétt á að vera sinnulaus ef það sinnuleysi skerðir ekki réttindi og frelsi annarra manna. Með öðrum orðum það ekki réttur að vera ekki sama aðstæður mannlegra þrælahalds, því það að setja aðra manneskjur í hættu á hugsanlegri þrælahaldi og harðstjórn. Eigum við rétt á að þegja allt sem við viljum. Við höfum aðeins rétt til að þegja hvað sem við viljum bara, ef sú þögn skerðir ekki réttindi og frelsi annarra manna. Annars siðlaust að þegja þegar náttúrulegur réttur hefur verið tekin frá annari manneskju hvar sem og hvenær sem er. Að þegja samsagt ílsku sem siðlausa athöfn. Ef ég sé málum þrælahald og ger ekki neitt, ég, með því að gera ekki, að taka þátt í samsetningu með illi. Ég samþykki þögn mína og aðgerðaleysi mitt eða sinnuleysi gagnvart illu sem framið fyrir aðra manneskju. Og það ekki réttur. Vegna þess að það setur alla á hættu að verða þrælaðir í einni eða annari mynd. Með því að samþykja hið illa og þegja, tökum við þátt í hinu illa og siðlausu verki sem framið. Þeir sem í gegnum þögn sína eða í aðgerðum leifja illt sé framið eru alveg og jafn siðlausir og þeir sem að gera illa siðlausa athöfnina. Á ég rétt á að dæma ekki aðra. Dæmdu ekki og þú skalt ekki vera dómari þýðir ekki að hafa þagað og ekki kallað fram ofbeldisfulla eða þvingandi siðlausa hegðun annara, það sem það þýðir að dæma ekki aðra fyrir fram áður en gripið til aðgerða. Það röng hugmynd að dæma ekki rangt fólk og skaðlega hegðun. Þessi tegund af hegðun að sökkva heiminum okkar dýpra og dýpra í glundroða og harðstjórn. Sönn fyrirgefning þýðir ekki að halda áfram að afsaka vísvitandi lítilsvirðingu á miskjörðun með að afsaka siðlausa hegðun annara. Það barnaskapur í besta falli og samstarfið hið illa í versta falli. En sönn fyrirgefning byrjar á viljanum til að segja sanninn og það þar sem fyrirgefning og sættir verða að eiga sér stað fyrir brotamanninn og fórnarlambið. Hvað sönn samviska? Samviska ekki löngunin til að gera gott eða ætlunin að gera rétt. Þessi miskilningur veldur því að margir telja að þeir sjálfir eða aðrir hafi samvisku þegar þeir hafa það í raun ekki. Samviska þekking á muninum á réttri og rangri hegðun og með því að velja rétta hegðun fram yfir ranga hegðun. Það hinn sanna skilgreining á því að einhver hafi samvisku. Samviska þýðir að kalla fram hið illa og benda á það og taka ekki þátt í því neittni mynd á einhverjum tilteknum stað. Sönn meðvitund þýðir að vita hver vert og vita hver illi óvinurinn Það þýðir að þekkja umhverfið þitt og eðli þeirra aðstæðna sem þú býrð í. Það þýðir að þú ert ekki bara líkamlegur líkami,
heldur andleg vera sem hefur líkamlega reynslu í þeim tilgangi að læra og vaxa andlega á þessari jörð. Er það réttlætanlegt að berjast fyrir frelsi? Flestir eru hræddir við réttláta uppreisn vegna þess að þeir trúa því að þeir gætu ekki barist við ríkisstjórnina og unnið. Á hinn bóginn trúir fólk því að eftir fylgni við harðstjóra og despoti sem sé stefna sem á einhvern hátt muni halda þeim örgum til langs tíma. En sú feigilega stefna gengur aldrei upp, eins og sagan hefur sýnt aftur og aftur. Hins vegar eru flestar manneskjur bara til huglausar til að standa gegn ofbeldi og þvingunum ríkisstjórna sinna, samt hversu mikið af réttindum þeirra er stöðugt tekið af þeim. Flestir velja þægilegt þrælahald fram yfir hugsanlega hættulegt frelsi. Þeir skilja ekki sannleikar að lífið sjálft hefur ekkert gildi án frelsis. Hvers virðir líkamlegt öryggi ef þú ert ekki raun frjáls og þrælaður hópi fólks sem kallar sig ríkisstjórn? Að vernda frelsi þitt og réttindi er mikilvægara en persónulegt öryggi eða jafnvel að lifa af. Því miður elskar fólk í dag þægilegt líf sitt miklu meira en það elskar frelsi. Andspænis harðstjórn leita hugleysingja alltaf að öryggi á meðan gott fólk stofnar sér í hættu á milli harðstjórnar og frelsis. Hugleysir kjósa að faðma hið illa og skrá sig til harðstjórnar sem umboðsmaður þess gegn öðrum eða þeir leitast við að friðþægja harðstjóra og halda því fram að óvinurinn sé of sterkur og ekki sé hægt að sigra hann. Kofarðs munu ekki berjast fyrir frelsi vegna þess að þeir henda megin reglum sínum við fyrstu hættumerki. Hugleysir líta á í dag hervæta lögreglu og hersveitir sem einhvers konar ósigrandi skrimsli sem þeir geta aldrei staðið gegn. Huglausir munu alltaf velja að vera aðgerðalausir og þar af leiðandi verða þeir samsekir í illum og siðlausum gjörðum. Fólk skilur ekki að það eru til verri hlutir en dauðin og það er þráðalækið sjálft. Huglausir svara alltaf að þeir gætu ekki barist við harðstjórnaröflin vegna þess að þeir myndu tapa. Sannur andófsmaður er einhver sem er á móti staðfestu pólitísku ástandi þrælahalds. Burt séð frá því hversu hættulegt það kann að vera í tengslum við líkamlegt öryggi þeirra, vegna þess að þeir skilja að þráðalæði er alltaf siðlaust og ólögmætt. Það verður aldrei samt frelsi hér á jörðunni nema og þar til allir okkar eru orðnir sannarlega frjáls, vegna þess að allir vasar þrælahalds í hvaða heimsluta sem er munu alltaf ógna og grafa undan frelsi hvers sem er okkar á hverjum tíma, þeim sem eru ókeypis eins og er. Er til eitthvað sem heitir réttlát uppreisn? Frelsið ræðst í andlegi sannleikurinn sem til er. Og að berjast fyrir því að verja það, andlega og líkamlega, er siðferðilegt verkefni okkar allra. Viðnám gegn illu í hvaða mynd sem er ekki tilgangslaust. Það er leiðin til andlegrar samræmingar við sjálf náttúrulögmálin sjálf, þar sem frelsið er ókeypis gjöf frá sköpuninni sjálfri, þegar við rísum til varnar. Koma kraftar og kraftar alheimsins okkar til hjálpar vegna þess að málstaður okkar er réttlátur og meiri og í samræmi við sköpunina sjálfa. Rétt tilefni til að berjast gegn þrælahaldi er að það er siðlaust við mannkynið og ætti ekki að fá að halda áfram í neinum hluta, þessarar plánetu, hvað sem það kann að kosta. Alvöru frelsisbaráttumönnum er alveg sama hvort þeir gætu dáið í líkamlegum bardaga. Þeir berjast ekki vegna þess að þeir þrá aðeins að lifa af. Nei, þeir berjast vegna þess að þeir vilja frekar berjast og deyja en að sætta sig við þrælahald og illi með valkostum þess. Eðli til að varðveita frelsi sigrar eðliskvöld til að varðveita lífið. Þannig er þetta hollustu mín við siðferðislögmál alheimsins, ég lýsi yfir sjálfstæði mínu sem fullvalda manneskju. Ég samþykki ekki að láta stjórna mér í þrældómi í neinni mynd. Ég fremja engan glæp, þar sem ég skaða enga aðra menn. Ég er ekki áskrifandi að merki eða dogmatískri hugmyndafræði sem er á móti siðferðislögmálunum. Ég kem fram við alla sem bróður og systur á þessari plánetu jör ég tek ekki þátt í neinum tegundum íls, sérstaklega með hverskyns ríkisstjórnum á jörðinni. Þetta er tryggan mín við lögmál alheimsins og megi alheimurinn vera með mér. Amen.